Kasangwanan ti piyesta ti Paskwa, ammo ni Jesus, adimtengan ti tiyempo nga ipapanaw na dito'y lubong, ken isusubli na iti Ama. Inayayat na dagiti tattao na dito'y lubong, wen inayat na ida agingga iti panungpalan. Madama idi ti pangrabi ni Jesus, ken dagiti adalan na, inserrek ti Diablo ti panunot ni Judas nga anak ni Simon Iscariote, aliputan na ni Jesus. Ammo ni Jesus nga inted ti Ama ken kuana tinaan-anay apan nakabalin. Ammo na met anaggapo iti Dios ket agsublinto iti Dios. Iti kasta timmakder ni Jesus iti panganan ket inikat na ti kagayna sa nangibarikas iti tuwalya. Kinargaan na ti maysa a planggana iti danom ket binugwan na ti saka dagiti adalan sana pinunasan ida iti imbarikas na atwalya. Idi dumanon ni Jesus ken ni Simon Pedro, kenuna ni Pedro, Apo bugwam aya dagiti sakak, saan mo pa'y maawatan ita no anya ti araramidek, ngem maawatam tumet laeng insungbat ni Jesus. Kenuna ni Pedro, oray kaano di mon to bugwan dagiti sakak. No jak bugwan dagiti sakam, saan kan a maibilang nga adalak insungbat ni Jesus. Apo kinuna ni Simon Pedro, saan lang arod adagito'y sakak, ngem uray pa'y dagiti imak ken ulok. Kinuna ni Jesus, tinakadigusen, saan nan amasapul ti agboggo, tanadalusen, malaksid dagiti sakana, nadalos kayo amin malaksid iti maysa. Ammon ni Jesus ti manglipot ken kuana, isot gapuna kinunana, nadalos kayo amin malaksid iti maysa. Idi nabugwanen ni Jesus dagiti sakada, nagkagaymanen ket nagsubli iti lugar na iti panganan. Maawatan nyo kaditi kalkalpas ko nga inaramid kada kayo, sinaludsod na. Awagan dak iti maestro ken apo, ket omno ti kunayo, tapod numet, ngarod, no siya nga apo ken maestroyo, binugwak dagiti sakayo, rebeng yumet ti agbibinuggo iti saka, tainikkan kayo iti pagtuladan, tapno aramiden nyo met, akas ti inaramid ko kada kayo. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good afternoon. Salud-saludsuden da di ubing kami, no kastoy nga pamugo. Kadagitay mabugwan, agkikinantyaw da, sino kada kayo ti Judas? Adjajakin po'y kayo, no sino ti Judas kanya. Binugwan da, pagkikinantyawan da di ayan mi da dyan, idi pa'y laeng nga kantyaw. Laawam mo ti Judas nga tatoy na nagkonfesar da amin. Very good. Napana ng recollection di Kalman, ijay St. Christopher Paris, di Bangar. Ket idi na-introduce na ko ni Apo Noel kami stroke di SBI idi, kasi seminarista pa'y laisuna, kakunak kanyada, kababain mga dato'y may stroke, ti mga yab kanyak nga mga recollection kada kayo. Idi agsasao akon, kaslawan reaksyon dagiti tattao. Hoy, kunak ka, awan, damagag ka ni Apo Isos, mangag mo, kunak ka, agpapayapay dagiti tattao, apaya, hami mangag. Ayan, sa uak nga saon, di na magayam mangag, tanagdakkel nga simbaan, kadaanan nga simbaan, historical pa di nga simbaanan, ngam di, adda, medyo madidijay kwa da, di sound system da, handa magayam mangag, impadas-padas may, maday, narigat nga mangag, sayang, kunami, di ko nag-decide kami, nga kuna ni Apo Padi, ni Apo Noel, di Paris Priest, tataluda pa di jay, umalis tayo ijay hall, imalis kami ijay hall. Baka kastoy, uno, ag 300 di jay nakirekoleksyon, adda taga Luna, adda taga Sudipan, dan sapay baknotan, katikunada, shout out kano kanya, bada taga shout out, ti ubrak ito yan, kuna mat, kadagita nga nakirekoleksyon. Kagaputa duda, nagbasit diya, medyo unay dakkel di hall, Apo, kuna ni Apo Noel, adapa ito, ni dandan ilumnad ti barko tayon, kunada. Naka-amaze, uray yung may nga padipiman, na napunnon, at dawin pagtugawanan, at dapay parikos na di pagyanakon,
Tata, ti unos ti may panagbiag ko nga padi nga nang recollection, idilaeng kalman nga napadasak, tinang recollection nga si tatakder, tinaduma, agraman ijay ruar. Kinagmayat di mensahe ni Apo Noel. Kunana, no naayayo kayo dahito nga recollection, no natukay kayo, kunana, ti mission nyo, kunana kadagay tao, mang-produce kayo ti padi, akas lakin ni Apo Rupo. Haan lang nga di jay ana, jay gapot ang mga recollection natin, kahit nang kasauan, mang-produce kayo iti padi. One. Mission di jay. Kurtatay, gapot ang maestro sak, inalat di bisikletak na panak nagrekrikos, ijay paok kada dinaratan, pampanunutak, ijay mo't ijay kin ito imot, iniraramid mo, makitkitak jadalan, ni classmate ko tinangaramid dati yung arangtay, nya nga tamo no siyak ti agmayor kung kuna mat. Dumabanak ito anya nga tamo tiri na ti agbalin nga mayor kung kuna mo di panunot ko. Ngam na panunot ko mo laeng. Sa bagay ko, padi akmutan. Mabalimot ang atangam kunak. Ore high school graduate ka, wano boksingero ka, wano artista ka, mabaling ka nga agbalin nga mayor. Ngam ti agbalin nga padi, sabsabali. Tas 74 kami nga simrek EJ College kami, Manula tinagpadi, awang pa isang pulong. Grade 1 kami di seminaryo, adda mo dagiti adda kwartana, nagsisirib, nagsisingpot, haanda mo makapadi. Taapaya, pinili nga rod ti Diyos, sabsabali, adda talo nga napintas nga, adda talo nga pagpukusan tayo, daytoy ko na dati ko last supper dati kamisa, maudi nga pangrabii, ngam padasen tayo nga ilawlawag no kas ano nagbalinan na nga naaramid daytoy maudi nga panangrabii. Ada talo nga pagpampanunutan tayo tata nga nakapatpateg nga lagipon tay amin ore dagiti papadi masapol nga lagipon tay amin tata nga aldaw daytoy last supper anya dayjay umuna institution of priesthood. Ditoy naudi nga panangrabiin ni Apo Isus ti panangilungalong na ti sakramento ti panakaorden ti padi kinapadi. Tano awan ti padi, awan ti Eucharistia. Institution of priesthood. Ni Apo Padi, uwan man nagbasol kami ado pagkurkurangan mi ng pinili na kam ti Diyos, awan ti makasukat ti lugar ni Apo Padi, ure ag tambli-tambling ure ag tutuon kay amin. Uray nga tanong niya ti ugal yan data nga padi kas lagreg-regla akanayon kas lagpupungtot akanayon addan to masadsadot addan to kwan uray nga tanong niya ti kungkunayo pinilin tulatta ni Apo Dios nga awan ti makasukat iti position hangagapo ta padi ak sino ti mabalin nga mamunyag mabalin ti laygo emergency baptism obispo, deacon, padi. Sino mabalin nga mangkonsagrar? Padi, obispo, haan ti deacon. Sino mabalin nga mangkonpesar? Padi, obispo, haan ti deacon. Sino mabalin nga manglana ti masakit? Diya ka mo ni manang Janet sa kanapan ng lana di hospitality. Amot ko na panalinanaan ko na damot ta office mo dagiti inya ammo namat ko nakadamagag ko amot. Siyempre alangan nga din ammo mo apay manglana apan amang ikararag nga maan na mabalin nga lanaan. Padilaeng kinobispo makaaramid dayjay. Dagita nga sakramentohan nga mabaling nga aramidin ti sabali iso nga tatta ti daytoy nga pangrabii na ilungalong ti kina padi. Maikadwa na iliyungalong ti Eucharistia. Anyat naggapo na ti Eucharistia. Daytoy ramrambakan da ni Apo Isus na panakipyasta. Manangagyan na lagip yun di jayin na ibasa. Oh! Yan sa umawatan. Anyat ti piyesta nga ramrambakan da Passover. Anyat ti Passover. Anyat ti inaramid na ti anghel ti Apo ko na naapan na binilin da iti Israelita.
Ngano agparti kayo kunana, deje dara imilat yo, ipunas yo, ije bautek ti balayaw, isumot ti aramidan dagiti akulait no, agkali dati, adigi ti pugunwon no, kalapawon no, patidtidan tayaw. Ay, pandamo waris-warisan na kasta, apo tultuladin da mangam sa bali mo purpose data, dayo masapsap purikat ti pampanunutin da, amba nga dayjay. Wanda kita oy, kung kunak no kata, patid masapol ama patidtidan, tultuladin tayo dayjay ngam handa mo meaning na anya ti meaning na dayjay binilin ti apo ti amin nga Israelita tapno madlaw ti anghel ti patay dagiti amin nga mangarami dito nga rito mangparti kayo dayedara na imilatyo kanin yun to agraranod ti agkakaaruba nahan nga kabaulan nga ibusen ti maysa nga pamilya do a pamilya amang sida no taga Salcedo dayta ka maysa lang nga pamilya talo lang akulet o manay katakaldingan alon unen da plus nga iyawid pay kanya ti kunanahaan imilatyo ketatan idinapan amin nga ino na lalaki mapapatay kunana kenangabak da ngay nagtungpal da adu tinatay kadagaji pamilyada rinabiing aramram ay tinawon aramrambakan da dayta Passover iso dayta ti piyesta dati rambakan nga napan nakipiyestaan ni Apo Jesus iso dayta tinagan na dayta nga piyesta Passover taapaya gaputi dara ti karnero linabsan ni angol linabsan ti patay dayjay pamilyada han nga pinatay ida katinawon nga mapandag ramrambak anya dayta nga rambak masapol nga adda karne nya maituno kanya da tuno da tayo mo prito no pumaparti ka hamo mauray kilaw nya di ba agiwiwa ka pala nga agipampamulkan nga anya dayjay masapol nga iinom da ti arak isungorod nga tinapay ken dagito yung magkatubay ito. Iinom tayo, tapos namatay di ko ako, nanamat. Sa balimot, adi nga rito yun. Isinapay ken arak, ken bitter herb na pait, awang kanya ta ito di jay. Iso nga di indramatize me, kwarisma mo, awang mo ti papait, mag-amoy na ti papait nga malala di taltalon. Anyo nga amo? Rich kids kayo ang amin. Di papait, kumawon no, da kami pariya, bulong ti pariya. Di ti piyesta, tinawon nga ramrambakan, nga dayta linabsan ti anghel ti patay ti pamilyami, gaputan namati kami iti Diyos, iso di tinawon nga piyesta dayjay. Ni Apo Jesus, napanmet na ki piyesta, agraman dagiti adalan. Iso nga haan nga ni Apo Jesus, ti original na dayta. Napan na ki piyesta ni Apo Jesus. Idi nakipiyastan, pinabarunan, pinagbalinan ayo karisya. Kas ano, kanyada numanganda, di kumakarne na, agkan kantada, kalpasanda amangan agkantada ti himno. Nya mo nya ti kantada, pagdaydayaw, pagyaman, salamat sayaw. Kung kunada mga tadjayan no kasla dagita inaldo nga kung kunak nga best friend ko nga makimismisa ak, handa pala nalpas aging katataag no 2 kilometro mo ti maysa nga salamat sayaw. Ay di mo malpasang. Into no nakainom dati arak, agdaydayaw damanen himno nga pagdaydayaw iti Dios. Ngam ni Apo Jesus binalbaliwan na ti kaipapanan dayta piyesta haan laengen nga di dara ti karnero nga naimilat ije bautek ti balayda no nga iso tinangabak ti angol ken ni patay binalbaliwan ni Apo Jesus pinagbalin na ayo karistya anya ti Eukaristya idi manganen naggaputingiwat na awan ijay rito da ngam isuna nang ibagaan niya ti imbagana alaen nyo daytoy ti bagit aramiden nyo daytoy apangilaglagip yo kanyak awan nang ibagbaga dayjay lang nilaeng Apo Jesus kalpasan na nangala ti arak daytoy ti kupat daytoy ti darak uminom kayo maibuyat kadagiti amin at tao tapno mapakawanti basbasol.
Handa nga maawatan, ngam no dengdenggam di ibagbagana ni Apo Isusen, saanan nga di dara nga maimilat iji bautek ti ruangan, no di daranan nga mismo, tinausaren, tapno mapakawanan, ti basol, ti sanga, isun tinaimilat, amuyo tinaimilat? Oh, naimilat. Haan lang nga naimilat, dahil lipstick yun, naimilat, bangking ta isem yaw. Haan lang nga naimilat. Naibuyatan iti sa nga lubungan, haanan nga di dara. Although, awagan tayo pay laeng daytoy, Eucharistia, mabalin pay laeng nga ti awag tayo, Passover. Rambakan tayo pay laeng day di pa nakaisalakan ti Israelita, tatan na pabaron, nagbalinan ay Eucharistia, haanan nga di tirambakan tayo, nga maawagan pay la ti Passover, na pabaron. Daytoy ti bagik, day ti nagdumaan na, ijay rito da, ken di rito tayon. Daytoy ti bagik, kaninyo, dagpaay kada kayo, ken kadagiti amin at tao, daytoy ti darak, institution of the Eucharist. Di misa nga naaramid idi kini di umuna nga pangrabi ini ay maudi nga pangrabi ini Apo Isus aging gana tata saan nga nagdegrade di value na haan nga daytay tinultulad tay laeng haan nga just memoriam no the first maudi nga pangrabi dayjay ti first mass kinaging gana tata, iso nga iso jibilin ni Apo Isos, iso nga iso jitalged na, iso nga iso ti pateg na, kinbileg na, nga ramrambakan tayo. Haan nga just memoriam, nakasla dahi aramidin nyo. Ni brother rin nga ta, idi pastor, inaramid na dato, di ba? Nang limog-limog mo, ti dahi tayo nini, anya na tangan nga grip Josen nang alam mo ti skyplexan, sinubuan na, nalpasan imbuyat dan, haan niya tayo, idulin, tabagini, Kristo. Sa limut-mutan, isungarod nga ure dagita mother butlers kada dagita katikista tayo nga manglaba di jay linen nga nausar timisaket alwadan da addapay luwalo na imaidan da tabagini Kristo. Kanuhaan tayo nga patsen buyaen nyo dagita Eucharistic miracle apay nga agmilagro nga rod. Apay nga rod nga agbalin nga lasag, apay nga rod nga agbalin nga dara. No balbalatong tay kumano kuna tayo nga in memoriam tultuladen tay laeng nga haan nga iso ni Kristo apay nga rod nga napaneknekanen dagiti agkakasirib nga Eucharistia bagi ni Kristo. Apay nga rod nga ditay maawatan ti bileg ken pigsana dayjay iso nga daytoy umuna nga ay maudi nga pangrabiin ni Apo Isos iso ti umuna nga Eucharistia the same Eucharist nga awaten tayo tata. Isumot lang nga iso jibilag na nga awaten tayo tata. Maikatlo nga rambakan tayo, commandment of brotherly love. Panangibilin na ti panagiinnayat nga agkakabsat. Iso nga idi madama ti pananganda ni Apo Isos, madama ti panangan idi. Nagbarikas ti tuwalya, nangala iti danom, napan kadagiti adalan, nangikabil ti planggana. Salsaludsuden me dakam nga papadi mo nga hotel anya nga ta no agiksam ta no siyak ko mati agpa-exam. Hello, mangmagagyapay. Ng siyak ta agpa-exam. Da kayo ti theologian. Iti nangalan ni Apo Isos iti di danom ingkabil na di planggana binugwan na dagiti adalan anya nga danom tinausar mineral wenno saan. Laman? Nagaduka nga pakarekrikutan nyo. Naggapuan na nga refilling station, lasan wanuan niya ta. Naggapuan na nga danom. Nangala ti danom. Binugwan na dagiti adalan na. Anya ti ibagbaga na aramiden yumet. Kayat na nga saon, agsisinerbi, agiin nayat kayo. Dayta nga commandment na met iti ayat. Apay nga rod nga more than 2,000 years ago ka, di tayo mo ilang maperperpekan. Nakabaybayag nga bilin na daytan ka, pinadpadas tayo nga, apay nga di tayo maagbalbalay, giiti dayta nga ayat. Apay nga adalat ta umukuok,
nga kinaman naging bubukod, nga imbes nga ayatem ni kabsat mo, tulungam kin iburay mo ka, mabuteng ka nga maawanan, bagik ko nam. Apay nga di tayo maper-perfect. Apay nga imbes nga pa nag-iinayat, pa nagsisinaranay ti, na iwaragawag ka, na perfectay kuman nakabaybayagan, apay nga, adapay latumang tangsit. Ayan na di kinapakumbabangan ng bugo, apay nga nagrigat tayo nga aramiden. Apay nga di aging gana tataka, no napasaktan ni kabsat mo ka, hamo ka ba, napasaktan na ka ni kabsat mo, hamo ka baalan nga pakawanan ka, at dapay la ilam, ijay pusom, apay nga hamo nga maibuhos, dahi nga ayat mo nga uri no nagkamkamali, uri no addabasol na, uri no nagmistik ka, apay nga hamo nga maibuhos nga, ayatin ka, makimismisa ka mo't. Imbili na ti pa nag-iinayat tayo ng apayang ano daduma ka hantay nagrigat nga tong palen. Maikamano nga si mana daytan. Nda kayo nga kuan 60 plus nga si mana ti inatindaran yon. Nda kayo nga daduma 70 plus nga si mana ti inatindaran yon. Apay nga awam mo ti transformation, apay nga awam mo pa nagbalbaliw, uray yung nagti pamilya ka, ala nagrigat, nakasaksakit nga panunutin, nagrigat nga makita ti pudno nga ayat, yung nagti pamilya. At dapay dagiti daduma, nakadagdagsin nga panunutin, mas tulungan dapay di sa balingam di kaamang ti pamilyada. Kaisuda ko matirumbang nga nagiinnayat, isuda ko matirumbang nga nagsisinaranay. Apay ang hantay maperperfect. Di tayo malagi mamaster day nga ayat nga ibagbagan nga bilin aging gana tatan. Ngam adda mabalin ang pampanunutan tayo nga rason na anya dayjay. No hantay nga balbaliwan ti panagkita tayo, no hantay nga balbaliwan ti pamatikin perception tayo ti lubong, talaga narigat tayo aramiden. Ngam no nakapokus tayo kin ni Apo Jesus, no agtalag tayo kin kuana nga isuna si sasagana nga mangparabor kada tayo, awan ti kabuteng tayo nga maawanan, awan kabuteng tayo nga maipakumbaba, awan kabuteng tayo nga maitalmeg, awan kabuteng tayo nga maliputan, taadda tayo kin kuana. Adda tayo iti Dios. Iso no hantay balbaliwan di panagkita tayo ti lubong, uray mano nga si mana. Uray man nga pamugot ti aramiden tayo. Uray man nga pilgrimage kada bisita iglesia kada recollection antay nga malukatan day nga panunot ti pamati nga agtalet tayo kin ni Apo Jesus isuna ti makaammo kada tayo. Kitaan tayo ti pagsayaatan dagiti kakabsat tayo awan tulat ta. Ngam kas anong orti panang balbaliw tayo, kas anong orti panang balbaliw ti nga panagkita. Mabalimot ang ako na tayo. The more you get closer to God, the more you get closer to Jesus. No kas ano kaasidag mo kin ni Apo Jesus, isumot ti pigsa di iburay mo. You cannot give what you do not have. Kuna nang ordejay, ha nariga mo nga ited kadakwada ni Apo Jesus, no saan mo pay nga natiliw ken haan nakapay anatiliw. Sa amon tula maiburay dayta nga kinapudno, kinadalos ti puso nga agserbi, kinaman nagparabor nga awan ti buteng na no, natiliw na kan ni Apo Jesus, natiliw mo nga pudpudno iti puso tayo. Kanagado nga activities tayo, ang tatasimana, agliblibot tayo, sorsurutin tayo ti dalan na, mabugwan dagiti kakabsat tayo, Eucharistia, agdaydayaw tayo tinasanton ay Eucharistia. Apay nga marigatan tayo nga balbaliwan, ti sumurot king kuana. Apay nga di tayo mabalbaliwan, di pa nagkita tayo ti isusurot tayo king kuana. Huwag kakabsat, nagado nga karit na, nagdakkel nga karit na kanya tayo, maipapan iti pa nagbalbaliw. Ulitin tayo, anya di jay, inlungalong na ti kinapadi. No awan anak mo, awan apom nga agpadi, tumulong ka kadagiti agpadi, en ikararagam dagiti papadi. Eucharistia. Alimpatok ti na Kristiyanwan nga panagbiag tayo. Napudpudno ka di, mano nga persente pamatim kin ni Apo Jesus, iti nasantuan ay Eucharistia. Buo ka ni ginamnamam king kuan akaya na balbaliwan, agraman problemam kada pakarikutam. Commandment of brotherly love, nagmayat nga pampanunutan na no ti biag tayo kumaka pampanunutan nga tayo nga kanayon, pagsayaatan dagiti kakabsat tayo.
Itulong dagiti kakabsat tayo, awan buteng nga uri da tayo, maawanan tayo, taammo tayo, nga ti Diyos, tarabayon ken bendisyonan na tayo, anya pa'y nga ti biruken tayo. Aladata, tridoo, erugitay tata, inton bigat, nasanton ako munyon, aglibot tayo manen. Haan pa'y nga nalpas day tang liturya, awan pa'y la bendisyon na. Santo la aglipas day tang liturya, no rabiino Sabado. Di bihilya ti panagungar, may sa liturya, haan nga mabalin nga puted-puted. Haan nga mabalin nga kunam ka nalpasin haan. No makumpletom, no impapusom, no nyanaganan, naawat mo ni Kristo, nagpintas nga pampanunutan, iburay tayo moten, baro nga biag panagungaran. Baro akatatao, rumwar, nga parakin ni Kristo. Alay tultuloy tayo dito, ramrambak tayo. Ipapuso tayo nga nasayaat, awatin tayo ni Kristo. Itid tayo kin Kristo ti amin tayo. No magunod tayo dito, awan dwa-dwa. Naasidag tayo kin Kristo, tao na tayo ni Kristo. Nagmayat kuma, dahil maudi nga pangrabiina, tunggal misa, ramrambakan tayo mat nga addaan rag-o. Haan lang nga di pan nakaisalakan ti dara. Tidara na nga imbukbuknan, imbuyatnan, saan lang nga na imilat. Nakaraman ka iti day tanga dara, ti bendisyon. Gapukeng kwa na, napasanto tayo. Iso timang paspasanto kanya tayo. Ulitin tayo. Uray no nyamot ikong kuna tayo, uray kas ano nga gaad tayo. Nohaan nga indalan ti Espiritu Santo. Nasapol nga dawatin tayo, ti grasya ti Espiritu Santo. Tapno adda ka ipapanan na amin nga aramidan tayo. Ita aramidan tayo tiri pan nakabuggo dagiti kakabsat tayo, dagiti kakabsat nga mabugwan, ikaten ti sapatos